erikukozesa emishango emihango ekuriirwe omuramuzi Isaac Muwata erikugyenda omu maisho n'okuhurira omushango ogw'omushuubuzi Henry Katanga orikugambwa kuba aitsirwe omukazi we Molly Katanga. Eriizooba orubaju orwahababire rwareeta omujurizi owamukaaga omu mushango ogu kandi ogu ni sisita w'omugyenzi Henry Katanga, Naomi Nyangweso. Kandi ogu yagambira kooti ngu Molly Katanga akaba ari omukazi wa mukuru wa Henry Katanga orikumanywa nka James Ndahura Katanga kandi akamuzaaramu Patricia Kakwanzi kandi ku yaatungire Henry Katanga yaamuzaaramu Martha Nkwanzi kandi ogu yagambira kooti ngu omukozi akabagambira ngu hakabaho okurwana na bwanyima nikwo kumuteerera esimu ngu Henry Katanga yaafa. Naamureeba akabyami aha kafarasi. I saw him. Karimu akaveera. Lying on a small mattress with a kaveera. Baanyihiraho eshuuka naamureeba aha maisho. A small mattress, what about the kaveera? Akaveera kasya, omufarasi gukaba guri musya. Like the mattress was new with its own kaveera. Ogu yaayongyera yaagira ngu munyaanya Henry Katanga akamugambiraho nk'oku haabaire hariho abantu abaabaire nibamurondoora ngu kandi ahu yaafeereire akaba naayenda kukora ekiraamo ngu kandi akamubuganaho emirundi eshatu atakafiire yaamuheereza sente ez'okugura layini ensya ei araagume naamuteereraho beitu taragikozeise akaire karaingwa ngu kandi haine na bimwe ebihandiiko ebirimu bank account, abantu abu yaabaire naabanja, ebyapa by'enju, ebyapa bya faamu ebi yaamubiikiise atakafiire. Yangira ati, Hoona ni Molly. Ati, Molly naaza kunyita. He said, It is Molly, she wants to kill me. Ati, Naija ngu nkuheereze ebintu byangye. I have come that I, so that I give you my things. Ati, Ahabw'okuba Molly, ati, the group ni mpango. Nyangweso yaagambira kooti ngu omugyenzi Henry Katanga akamugambira ngu kuri abantu baba bakwangire beitu batakuriiriire ebintu byawe ngu kandi akabimugambira ari omu kutiina ngu kandi amakuru g'okufa kwe akagamanyisibwa Timothy Nyangweso ngu ahakuba ngu hakabaho okurwanagana omu nju ngu beitu Henry Katanga yaafa nawe nikwo kuzayo bakabanza baamuzibira ngu kandi na bwanyima bakamwikiriza nikwo kushanga ariwe afiire. Kurya speed yangira ngu abantu kuri bakwanga batarya ebintu byawe taranzire ngu omuntu omwe akangambira abantu. So what next was talking about was the will so I asked I told I asked him what why are you talking about the will he said that at least should people should hate you but the things. Na bwanyima orubaju orurikuhababirwa orwaba rukuriirwe Elton Karuhanga hamwe na Peter Kabatsi Bagambira omuramuzi Isaac Muwata ngu bakashaba obujurizi obu, obu omujurizi ogu yaareeta omu kooti baabubiima ngu kandi ni bukuru omu mushango ngu n'ahabw'ekyo babibaheereze harimu n'ebishushani atyo omuramu nikwo okushaba ngu babibaheereze beitu na bwanyima orubaju orurikuhababira nikwo kugira ngu bo tibaine kurondera abantu aba empapura ngu ebihandiiko ebi baine n'ebyabo, eki omuramuzi yaayanga akabagira ngu babibaheereze. Still demanding among other things up to now not received them. We need them. Are personal documents for the deceased and not even for the witness. Omushango ogu nigwija kugarukamu aha Rwakabiri ebiro munaana obwo orubaju orwahababiirwe rurikubuuza omujurizi.